Cuma kerja kau. Jadi lemak tu lah di pasar. Woi. In, wang bana? Kalau tangan bana, nak wang ngecek ka den. Apo nan Jelas kalau aku kirim sanu kau buek sepiak kau buek mah. Aden buek ni, Mak. Ambaka. Pandai-pandai, ang pandai mangecek ang aden. Sama, Pek. Awak, anu dia, ni tu, dia di bawah tu, dia di lagi mamasang, Pek. Oh, kalau Pek tu, itu dia. Hari Minggu tadi. Minggu. Ya. Adi, Pek, doa deh. Hari Minggu deh. Oh, tunggu. Orang banyak tu Minggu tu. Hari banyak deh. Ih. Anak Mak Itam buek sawah lah doh. Dah awak ambiak ni lah, Tek. Kayu manjang yang patang ko lah, Tek. Inyo baru lai. Iko lah bakali basawah ko inyo, awak lah tu pergi. Ambiak lah. Ayo, ambiak lah lai. Manih nyo. Ayo tu, Bang. Ayo ni, Mak. Kenal lagi, Mak, eh. Ya. Makan, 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 makan. Eh, juang sagalo lai. Oh, gadang badan ko mah. Ini situ je deh, awi je tu. Kita lah, dia nak beli gorengan, Mak, yo. Beli. Alah, duit nan rancak aia, kami di baka lai masiak aia tadi. Iyolah, kalua. Buah aia masiak jam ni, mak aia ko. Eh, dibajak sawah. Ini duit dah kalau. Aku pakai bakal aku. Jam ini ya. Nah, aku dah bakal je lah ni, tapi awak pun jadi sawah gitu. Baa ko ado nan ambiak lo, manga kau ambiak? Jaleh giliran den kini mah. Apo giliran den lah? Den paliang gaek, den paliang tuo den. Tu ado nan, manga lo kau ambiak namo? Jaleh giliran den bisa mitam kini mah. Aduh, mitam. Paja mitam nan tuo den tu. Ado tu nyo. Paja gaek didik den mah. Inyo bakato inyo se nyo. Mantang-mantang awak kau tu dia ado duit. Pokoknyo ado, salamo ko inyo ambiak, tu ado ambiak lah, eh. Lamo kali namuah ado kecek mitam lu. Apo yang mitam, kecek mitam tu? Dia mitam tu, dia sana dia mitam tu. Aja gaek tu, nak tak enak tu. Ado yang gaek gila ni sabananyo ni kalau. Dia japuik mitam tu dulu. Ah, banyak pun mitam tu. Ah, kalau gadang aia masuak ka bawah. Ah, bisuak tingga malunyah urang lai, ndak mambajak lai kan. Masuak aia ka sawah, biak ah. Elok lah jalan. Kalau suruah tingga rumah nak muah lah. Pai taruih jo abak. Ha, boleh abak manaiak dari sawah. Eh, dari ma kau? Itu dari tukang nasi hitam. Manga tu? Dah si In tu, di aponyo, di panggangnyo jami je lah awak ka mambuek sawah tu kini. Jadi mi ma ka? Jami sawah tu, ha. Sawah yang di apo tu, ha. Yang di darek? Iyo. Tu ado nan buek ko aia lah den naiak nah. Sia yang mambuek sabananyo, tapi kito minta bawa ka mambuek. Jaleh, mambaka jami. Jaleh induak den paliang tuo mah. Ma bisanyo bia den turuik si Indo ko. Manga ndak ado hubungan jo Mak Itam tu. Kito minta awak mambuek kecek kini. Harusannyo Mak Itam tu. Ni mamak nyo mah dek. Lai jalehnyo sawah tu. Ni induak den paliang tuo siko mah. Jan caliak si In lah. Baa sabananyo ko sawah. Tu lah mambuek, iko mambuek lo. Jaleh kecek minta awak mambuek, jaleh awak di siko ko padusi nan berhak mambuek sawah. Kalau bagigiah sado lah heboh iko manjadiannyo sadonyo. Amuah lah turuik minta amuah dulunyo. Eh, lah, tabaka siko jadi. Di bawah ko lah dibaka lah, yo. Aia rancak. Weh, In. Manga ang baka jarami? Oh, baa carito e, Bah? Ado nan buek di lai, Bah. Hah? Ado nan sawah ini lai. Baa carito e, sia nan cek sawah siko? Ayo tu, ado nan lai, jalan lai, patang juo ka Itam e. Mamak ka mamak e. Tu ado nan lai, Mak Itam, Itam yo. Lai jaleh dan gilirannyo baa? Iyo tu ado nan giliran lai. Abih mamak tu, tu yang tuo dulu, induak den yang paling tuo. Tu aia lah dimasuakan tu masalahnyo. Iko bantuak lah duo kali, ado pandai palu alui, pandai anjing, bak salamo, bak ado nyo tu nak buah den, ado lai nyo. Ah, iyo batanyo lah dulu, manga main baka-baka se. Ah, patang ko ado inyo ka inyo mambiak tu ado. Kini ko ado mambiak ni lai, ado mambuek ni, oh, ndak bisa, ma bisa. Hanyo induak den paling tuo siko. Pokoknyo ado supiak ka main lo tadi, inyo lo ka mambuek. Baa caronyo, ang lo mambuek lai. Ado nan ka mambuek ko. Lah tu situ, ado nan mambuek lai. Dari urang lah nan carian tu, ah. Anak den ka sekolah gai. Tu, ah, anak den baa lo sekolah lo ni. Pokoknyo tadi, sudah ko den lai, den nak tahu. Urang lah kasihan. Bisuak urang mambajak siko mah. Lah tu situ lah, den mambuek sawah ni lai. Pokoknyo bisuak urang mambajak siko. Ah, den lah carian mah. Lalu lai. Wah, siah den tadi. Ya, nan takabek jawi tu lai. Urang siko ko lah kanyang makan ko mah. Allahu. Mak. Ah, ada kau. Baa tu taruih dibaka tu, ha? A nan dibaka, eh? Sawah dibaka jo jami. Sawah nan tepi anu tu? Iyo. Iyo, kau kan buek. Jangan baka. Baka itu dari si Im. Ayo dapek kan doh, tu kin. Antara kan sinan, ah. Iyo, kau lah tu buek, bang, kau baka dulu. Baka dari si Im, jami tu. Ah, gadang ka ya, pajalan pak den mah. Ini lah pajalan antara kan sinan. Jan lai sinan, eh. Ni tinggal kan buek je. Iyo, tu lah, Mak, saro je, Mak. Awak pek kan, Mak. Kadang-kadang gaya, tuang Pak Den. Sosok mangadang. Kawak ko nak ado mangecek-ngecek, cak lah Pak Den tu. Wakau mambuek nek, eh. Wakau induak kau nak ketek. Wakau nak banyak dapek nek, eh. Itu lah dibakanya, satu orang inyo lo kan buek. Entahlah dia ke sinan. Iyo. Mantap, Mak, nonton, Mak, ke sinan. Bapak angok deh, saya kau. Ya, pek kalian dah, anak dia. Lah, Mak. Belok, belok. Alah, alah, alah. Cuma kerja kau. Jadi, lah, Mak, telah dibakar, Mak. Woi. Eh, wang bana? Bana tangan bana, nak bana ngecek ka den. Apo lah, jelas sawah ko tiring, anu kau buek, sepiak kau buek mah. Aden buek ni, Mai. Ambaka. Pada pandai, ang pandai mangecek ang aden. Lah kadang-kadang ayang kini salamo ko nampak den. Wah, no, aden lah jual urusan doh. Tu ang baka-baka, jami jelas dek kau buek kini mah. Ada 3.000, ada buek. Iyo mangecek ang aden, mangecek. Kau lah kurang lai. Tagak lo dicaliak lah. Nyo mamak kau ketek untuak caliak lo lai. Urang tungau nampak deh, wah. Atu ka baa, wang lai. Awak tu dah duo, ambo. Kan, Pak Den. Aluah tu salah, eh, harto. Kau padusi dek mambuek sawah ko siko. Anjing, kau padusi, kau nan tu, anak ketek, laki, rumah bini mancari. Dua den 3.000, lah. Anu kecek anu lo, nak barani, anu ka baka je kami ko doh. Ah, tangguh ado ni, baluah pandia tu lah ini. Paham, Den? Ado buek lah, lai. Ah, kau buek lah, cito buek lah kau. Ado yang amang nantang iko. Jan ka malang. Wang sia. Wang mamak kadang-kadang yang Pak Den. Waden, waden iduik lah, lai. Ado, ado yang buek lah, diang. Ado cito. Saro den buek. Buek lah kau. Kalau muko wang ado, waden ado Pak Den. Pado mantang iko induak bilang ini, ado nan lalu-lalu yo. Bukan induak nan bilang ini, inyo awak ko dang basawah ko bajanjang dang, ado turun tamurun eh. Iyo, aden iko basawah ko bajanjang. Ado nan pandian die satu. Inyo buang bersih nyo, inyo lah berketek induak eh. Wang adu, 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 wang pandai lah, wang adu, adu. Wang kali lah, wang. Wang ulah salah buah, Pak Den. Iko nampak den di kacak bati lah bati, kacak langan lah balangan, nampak den. Yo, ado, ado, lai. Ayah ang manuko cak anggo. Kena ayah den, yo indak, tapi den lebih hak lu diang lo. Ado mamak, ado nan mangecek ang aden. Wang, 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 adu, adu, dah. Kau si anjing ado mangecek kawak, apo nan dek. Buek dek kau. Abih perkara. Ado itu, ado lambuik, ado lah kecek urang. Den buek nilai, den ndak tahu den. Weh. Ah, heboh urang lah. Ah, bana yo nak. Gara-gara sawah, pakaro jadi yo. Mampuih lah tu. Tu Mak Itam ah. Tibo Mak Itam ni japuik samo si Upiak ah. Mampuih lah. Nah, Dek, pulang lah, Dek. Padialah urang tu heboh. Danggalah baa nyo bisuak. Kau masuak lah, iyo kini, Piak. Ajulah kau masuak dulu, Piak. Nah, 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 nah. Masuak lah, wadah manantang kau. Bunuah kau. Masuak lah, iyo kini. Kau, amat dah, jangan tua-tua, eh. Aku ada sebenarnya kau. Wah. Wah, salah. Deh, mati mamak den baduo panga namonyo tu bacakak. Alah, mati mamak den. Anu kau. Ado nan buka je bacakak. Alah tu, alah tu. Wah, anu lah kau lai. Kau dah samo lah. Kau dah samo lah kau. Ayo, mamak, mamak hanjang adu-adu pandai. Hanjang. Mati banyak. Lah kau dah buek lah, jangan kau sampul lah lai. Minta tu. Aduh, ada yang buek lah. Iyalah. Itu anak-anak. Daripada keluar, malu. Malu. Baik, melawan ni. Malu aja. Ada otak ang lu. Aduh. Balik lai. Aja anak botak. Gaek di tadi papanganyo.